E don tey na, e don tey wey person hear all these things. I see my phone, e be like new baby. I hold am like till 5 a.m. today. All those kind kind things, everything just dey foreign foreign, but we move. E much. The Twitter add 20K, the Instagram one, I guess say plenty wahala dey inside, but e still grow from 1,200 to 1,051. Yeah, that's a lot. Oh, yeah, 151,000 or something like a lot. E sha plenty, and I'm like, wow, that's amazing work. And if they just started three times and it was that amount, I don't know that number. I can imagine. So, but I'm still grateful for all the work everybody put together. It's like it was a lot of work. So e be like the work mad. E be like the work plenty. So e shock me. E shock me say people plenty like this wey like me for outside here. If say I know, I for just reduce. But I even reduce something. So I no think say anything dey wey I do for do wey I for dey different because I don already done. I don reduce the thing. E still cause problems. So. Before I enter the house, I no plan anything. I no carry anything for my. I just, as I dey go there, I sha tell myself say I wan go catch fun. The way wey I dey see people dey live their life, dey chop, dey jolly, dey just dey party. I say, ah, this life for fit me, eh? Na so I just sit down for front of my television, dey talk for house. So one day, my friend tell me say, ah, this thing wey you talk the other day, your people, they don dey take people. I just start stay for house, snap my, this same phone na I use. I just take video, send. Before you know, kpa, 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 step by step, step by step, step by step, step by step, I land there. The way wey I shock when I enter the house, I'm like, I now understand why people dey shout say na me be this, because you no go believe say you dey there. Because till the last minute, you no go believe sef. Till 1 week, 2 weeks, 3 weeks, you go still dey be like, ah, true true, I still dey here. The feeling, nobody, you no fit pay for am sha. If you go, you know say, ah. The person wey I like well well when I enter the house, as I just see her, I like her. Oh, until she come start wahala, na I say, okay, e be like I go avoid this one, but she no gree leave me. So na so, so na Katrina. As she just waka enter, we wan blink, blink, blink. Cloth, na mirror the whole cloth be. Then the net come cut for here like this. I say, ah, this one no be small o. E be like this one, na my kind person be this one. We go jolly well well together. Na him we begin talk. And then she change am for Prince that night. I say, hey, e be like I go shift because me, I no wan, I know say me already na wahala person. I no sure say me and wahala go make sense. E come be say she no too wahala like that. Na just front wey me too I dey front. Wey be say we go first put wahala, we go do gra gra for front, but deep down we know say we no get mind like that. So that balloon, small balloon, pikin go blow balloon. I reach there, I go disgrace my village people. As in, balloon o, party balloon, balloon, that 10 naira one, balloon. I no fit blow. I stand there, I dey drag the thing like this, I dey drag the thing like this. Meanwhile, na suppose straight, you just suppose blow the thing. And the cup, the thing no gree move. E be like say that day they just say, Lucy, today na here you go stand. Maybe they magnet the thing keep. I don't know, but at the end of the day, I just tell myself, after all, shebi all the games I dey play and reach the end, na only this one wey I no finish. So, all no loss. When we first waka enter the house, the me and Erica relationship na e be like cat and dog kind thing, because when we first enter the house, when she dey sweet and she dey give positive vibe, we vibe well well. Na until she come change am when she become HOH, na him me too I switch to I dey like this, because once you bring wahala and I know say I no go fit stand am, I go just hands off for your matter. Na why I comot hand, but e no mean say I no support her, I no try make sure say her reign dey alright. She make am difficult, but I still try. I make e no be say na me spoil the house matter. The relationship between me and Dorothy and Prince, e dey very genuine, na 100. Me, I dey, if I no feel am, you go know, I go talk am out. So, but e dey 100, e dey on 100 still. But e just be say e get some things wey she dey do. So if, and I believe say she no go do all those ones when we comot come. You know those things wey you go just dey throw talk for person, all those things wey people dey do. Something wey you go dey do make e pain your neighbor or something. You know, maybe you wan go sweep their veranda, you go dey sing song wey go dey pain them, that kind thing, that kind behavior. Na me, I no dey like am at all because e dey pepper me well well. So I say, you don do am, you don do am, you don do am. I no want that one again. But I no tell her, I just, she no know why I comot myself for the group chat. The day wey they disqualify Erica, me, I shock. I feel say, and for my mind, I still dey say, okay, maybe, but they don already give strong warning. So I don already know say e go be strike, sha, because, and then the things wey they don label, wey don happen, e plenty. So But I just dey still say maybe Biggie go just show mercy small, and since she don apologize and all of that. I no get problem with anybody outside. I don settle all my differences wey I need settle for house before I comot, so no bad blood anywhere. That one sef dey. I know say I no get, maybe person get issue with me, I no know, but me, I no get issue with anybody. That's what I'm saying. E get plenty people wey no bin wan hug anybody. E just be say some of us force dem hug dem. Now wey I don comot for Big Brother house, I dey very open-minded. I get my own passion wey I go like follow. I sha know say talk show dey inside. I no know which one, food related, I no mind. Just normal gist and catching up, I no mind. Then my grill business for sure, or full restaurant, I never still decide. I still dey think am, 'cause na plenty work, and especially if I still dey one day inside am. So, and me, I want to be inside it. I feel I wan dey go the, wetin dey call am, my office, like my grill. I wan dey go there. I wan dey in the matter. I wan dey touch something. I get work. So e get be something wey I go partake for inside. So I know say e go dey grill, grill go dey inside. I humble. I loyal. Be like the word na loyal. As in, I loyal. I wan say thank you for every single support wey I see women wear t-shirts wey dey sell boli, dey support. As in, I off yesterday when I see this thing. I'm like, as in, how much these people get wey dey still comot for their shekele money still vote me? Ah, as I dey talk, cold don catch me for my body. E real, the love outside here, e real. I go till tomorrow. I happy say I go the house. I also happy say I comot come, and I happy say I comot as happy person, and e sweet me for body. And I just wan say thank you. As una no give up on me with all my cry cry o, my whole drama, my whole fight o. Abeg, person no do pass una, if they do pass una, na bad market, na winch. Abeg, thank you. Hello my people, my name na Lucy and I just comot for the BBN season 5 lockdown house. I just wan say make una dey watch Wazobia Max TV.